בעזר השם גיטין דף פ א, זאגט די הייליגע משנה, כתב לגרש את אשתו, א מענטש וואס האט געשריבן א גט כדי צו מגרש זיין זיין ווייב, ונמלך, ער האט מחליט געווען אז ער וויל נישט מגרש זיין, משנה געווען זיין דעת, איז אויב ער איז א כהן, איז בית שמאי אומרים פוסלה מן הכהונה, ס'הייסט אפילו ער איז נישט קיין כהן, דער ווייבל אליין, דער ווייבל ווערט פסול צו חתונה האבן מיט א כהן, וויבאלד אז זי האט שוין א שם אז זי איז א גרושה. זי באקומט א נאמען אז זי איז א גרושה, הגם אז מען האט איר קיינמאל נישט מגרש געווען, מען האט נאר געשריבען א גט. די עצם שרייבען דעם גט איז שוין א סיבה אז זי זאל האבן א פסול פון א כהונה, א נאמען פון א גרושה. בית הלל אומרים אז ניין, די שרייבען א גט איז נאך גארנישט, וויבאלד נאך אלץ כשר די כהונה, ער זאגט אפילו א גרעסערע חידוש, אף על פי שנתנו לה, אפילו מען האט איר שוין געגעבן א גט, אבער מען האט עס געגעבן על תנאי, ולא נעשה התנאי, אויב ער האט נישט מקיים געווען די תנאי, לא פסלה מן הכהונה. ווערט זי נישט פסול מן הכהונה. ס'הייסט לאמיר זאגן א מענטש האט מגרש געווען און געזאגט אויב דאס און דאס וועט פאסירן, און די זאך האט נישט פאסירט איז די גט נישט חל. עס איז נישט נאר מ'האט געשריבען א גט אויף איר, מ'האט ממש איבערגעגעבן די גט. אבער היות אז די חלות גירושין איז קיינמאל נישט געווארן איז זי נישט געווארן פסול מן הכהונה. איז אין וואס גייט דא די מחלוקת? איז כפשוטו איז בית שמאי האט א נייע חומרא וואס רופט זיך אן ריח הגט, אז היות אז ער האט געשריבען א גט איז דא א קול אז זי איז א גרושה און דאס איז שוין גענוג איר צו פסל'ן מן הכהונה, בית הלל האלט נישט פון די חומרא. אוודאי מעיקר די דין איז זי נישט פסול, בית שמאי איז מחמיר מדרבנן. ס'איז דא אבער א אינטערעסאנטע חתם סופר, חתם סופר זאגט אז בית שמאי און בית הלל גייען לשיטתייהו אין סוף מסכתא. סוף די מסכתא שטייט אז בית שמאי האלט אז מען טאר נישט מגרש זיין א ווייב אלא אם כן מצא בה ערות דבר, נאר אויב ער האט געטראפן אז זי האט מזנה געווען, קען נישט סתם. בית הלל האלט ניין, אפילו הקדיחה תבשילו, אפילו זי האט סתם פארברענט עפעס א נאכטמאל צו וואס, שוין גענוג אז אז דו ווילסט מגרש זיין קענסט מגרש זיין. זאגט דער חתם סופר האט בית שמאי געהאלטן אז איינער האט געשריבען א גט, דאס מיינט ס'מוז זיין אז ער האט געטראפען ערות דבר, ווערט זי פסול לויט בית שמאי אלס שם זונה, אזוי זאגט ער. ער זאגט אז אפילו פאר א ישראל וואלט געווען א מקום צו אסר'ן, אבער מ'האט נישט אזוי שטארק מחמיר געווען, אויך ס'קען זיין אז ס'איז געווען באונס, אבער פאר א כהן, מ'לאזט איר שוין נישט חתונה האבן מיט א כהן, ווייל מיר האלטן אז אויב איינער האט געשריבן א גט אויף איר, מסתם איז געווען דא ערות דבר, איז לאזט מען שוין נישט אז זי זאל חתונה האבן מיט א כהן. בית הלל האלט נישט פון דעם, ווייל בית הלל האלט אז קען זיין ער האט געשריבן א גט ווייל זי האט מקדיח געווען תבשילו, ס'איז נישטא קיין שום ראיה מ'האט געשריבן א גט. איז א מחלוקת אויב מ'שרייבט א גט, אדער אויב מ'גיט א גט על תנאי, צו ס'פסל'ט איר מן הכהונה. איז מ'פסק'נט ווי בית הלל אז ס'פסל'ט איר נישט מן הכהונה. איז זייער אינטערעסאנט, אנדערע שטעלן צו א ראיה אז ס'פסל'ט איר נישט מן הכהונה פון יום כיפור, די ערשטע משנה מסכת יומא רבי יהודה זאגט מתקינין לו אישה אחרת, מ'שטעלט צו א אנדערע אישה שמא ימות אשתו. איז די גמרא דארטן אין דף י"ג אין יומא האט א גאנצע שקלא וטריא אז ווי קען ער האבן צוויי ווייבער, שטייט דאך אז ער האט ביתו, ער טאר נישט האבן צוויי בתים, איז די גמרא דארטן איז דן אז ער האט מגרש געווען ביידע ווייבער על תנאי אז אויב די וועט שטארבן איז דאס איז זיין ווייב, קומט אויס אז ער האט מגרש געווען די צוויי ווייבער על תנאי, איז ער איז א כהן, ווייל ער איז דאך די כהן גדול, איז אויב גירושין על תנאי פסל'ט, האט ער דאך נישט קיין שום ווייב, ווייל ער טאר דאך נישט וואוינען מיט א ווייב וואס איז א וואס איז מגורשת געווארן על תנאי, איז א ראיה פון דארטן אז מ'פסק'נט ווי בית הלל אז נישט קיין כתיבה פסל'ט און נישט קיין נתינה על תנאי פסל'ט, און א כהן מעג ווייטער וואוינען. יא. זאגט די גמרא. שלח ליה רב יוסף בריה דרב מנשיא מדויל לשמואל, ער האט געשיקט א שאלה צו שמואל, ילמדנו רבינו, עס איז געווען א מעשה שהיה, יצא עליו קול, ס'איז ארויס א קול אז איש פלוני כהן כתב גט לאשתו, ער האט געשריבען א גט פאר זיין ווייב, און זיי וואוינען צוזאמען נארמאל, ויושבת תחתיו ומשמשתו. מהו, די שאלה איז געווען צו מ'זאל מוציא זיין די בעל מאשתו צוליב דער קול, ווייל מענטשן זאגן אז דער כהן האט וואוינט צוזאמען מיט א גרושה. דאס איז קלאר אז ער האט געשריבען א גט פאר זיין ווייב, און דאס איז קלאר זיי וואוינען יעצט צוזאמען. נאר די קול געבט ארויס אנדערע פארשטיין אז אויב מ'רעדט אז מ'האט געשריבן איז אנדערע לייגן שוין צו צו די מעשה אז ער האט מגרש געווען, און אה אה אבער ער וואוינט מיט איר, אה האט ער צוריק גענומען, אבער ער איז א כהן, אה קומט אויס דער כהן האט צוריק גענומען זיין גרושה. שאלה איז געווען צו צוליב דער קול זאל מען ארויס נעמען דער מענטש פון זיין ווייב. שלח ליה תצא, האט ער געזאגט יא, מ'זאל ארויס נעמען, אבער והדבר צריך בדיקה. איז רש"י זאגט. אז נאך פאר מ'איז מוציא בעל מאשתו זאל מען עס בודק זיין, איך וואלט געזאגט זאגט ער תצא, אבער איך וויל נאך עפעס בודק זיין פארדעם פאר איך שטעל אוועק עס איז תצא. נאכאמאל, רבי יוסי בריה דרב מנשיא האט געפרעגט די שאלה, שמואל האט געזאגט תצא והדבר צריך בדיקה, רש"י זאגט נישט תצא און נאכדעם וועט מען בודק זיין, רש"י זאגט והדבר צריך בדיקה טייטש רש"י הדבר צריך בדיקה קודם שנוציאנו ממנו. יא, נישט גיין מפריד זיין א איש מאשתו אלץ ספק, איך וויל נאך עפעס בודק זיין. איז די גמרא איז דן מאי היא, זאג מיר נאר וואס דו ווילסט בודק זיין. אילימא דו ווילסט בודק זיין דאי מבטלינן קלא או לא מבטלינן, דו ווילסט זען צו מיר וועלן מצליח זיין צו משתיק זיין דעם קול, וואס וועט נישט זיין קיין שום פראבלעם, ווייל מיר האבן דאך נישט קיין ידיעה אז ס'איז דא דא א מצב פון מחזיר גרושתו. איז באמת רש"י זאגט אז. ס'איז א נושא צו מ'איז צו מ'איז משתיק א קול, אבער די גמרא זאגט גלייך, אויב שמואל האט געווארט און געוואלט זען צו מ'וועט מצליח זיין צו משתיק זיין דעם קול, פרעגט גלייך די גמרא, והא נהרדעא אתרא דשמואל היא, שמואל איז דאך געווען דארטן דער רב אין נהרדעא ובנהרדעא לא מבטלי קלא, נהרדעא פלעגט מען נישט מבטל זיין א קול. און די סיבה פון דעם זאגט רש"י ווייל עס וועט אויסקוקן כאילו די דיינים זענען מחזק ידי עוברי עבירה, ווייל זיי זענען משתיק קולות, אפשר דאס אמת, אפשר האט זי טאקע יא געטון א אומרעכט מיט די מחזיר גרושתו, איז ווייטער, איז וואס האט שמואל געוואלט בודק זיין פאר ער איז מחליט תצא? מ'איז דאך נישט משתיק קיין קול, אז אויב ס'איז דא א קול און דו ווייסט אז ס'איז דא א קול איז אין מה לעשות, דאס איז די מצב, דארף מען איר מוציא זיין מבעלה. זאגט די גמרא, ער האט געוואלט בודק זיין אלא דאי קרו לנתינה כתיבה, ער האט געוואלט בודק זיין צו צו אין דער שטאט איז רגיל אז מ'זאל רופן נתינה כתיבה. דאס הייסט, ער האט געוואלט וויסן וואס רעדט מען טאקע. דאס הייסט, אויב עס איז רגיל אז מען רופט פאר נתינה כתיבה, קומט אויס ס'איז דא א קול, ווייל מענטשן זאגן שכתב, און כתב מיינט אין די שטאט נתן. אבער ער האט געטראכט, אויב אין די שטאט איז קיינער נישט קיינער נישט קיינער שטעלט נישט צו נתינה צו כתיבה נישט דא דא קיין קול. וואס איז געווען די מעשה? די מעשה איז געווען כתב. מענטשן האבן גערעדט כתב. שאלה איז צו זיי מיינען נתן צו זיי מיינען נישט נתן. אויב די עולם ווייסט אז כתיבה מיינט כתיבה און נתינה מיינט נתינה, איז נישט דא דא קיין קול פון מחזיר גרושתו, ווייל אלע אלע פארשטיין אז כתיבה מיינט כתיבה. האט ער געוואלט דאס בודק זיין וואס מיינט דער עולם ווען דער עולם זאגט כתיבה. כתיבה מיינט נתינה. יא. איז אוודאי אז כתיבה מיינט כתיבה נתינה מיינט נתינה, וואס מיינט דער עולם ווען דער עולם זאגט כתיבה? מען האט נישט געוואוסט דער, מען האט געדארפט בודק זיין אין יענע שטאט. די מעשה האט לאו דווקא פאסירט אין נהרדעא, מען האט געשיקט די שאלה צו שמואל, איז די שאלה איז, שמואל האלט דאך אזוי, ווייל אין נהרדעא פלעגט מען פסק'נען ווי שמואל, שמואל האלט אז מען איז נישט משתיק קיין קול, די מעשה האט פאסירט אין א אנדערע שטאט, יא, האט מען געוואלט בודק זיין אין יענע שטאט וואס מיינט כתיבה, זאגט די גמרא, וכי קרו לנתינה כתיבה. לאמיר שוין זאגן אז מענטשן טאקע פארבייטן און זיי רופן פאר נתינה אויך כתיבה, אבער לכתיבה גופא מי לא קרו ליה כתיבה. ס'הייסט זיי רופן ווען זיי רעדן וועגן נתינה זאגן זיי כתיבה, לאמיר שוין זאגן ס'איז דא אזא פראבלעם, זיי רופן פאר נתינה כתיבה, ווען זיי זאגן כתיבה קען זיין ס'מיינט באמת נתינה. פרעגט אבער די גמרא, לכתיבה גופא מי לא קרו ליה כתיבה, כתיבה הייסט אויך כתיבה, איז אז זיי רעדן אז ס'איז געווען א כתב גט, ווער האט דיר געזאגט אז זיי רעדן אז ס'איז געווען א נתינת גט? ס'איז אמת אז כתיבה קען אויך אין די שטאט מיינען נתינה, אבער כתיבה קען דאך מיינען כתיבה אויך. איז אפשר אפילו אויב אין די שטאט רופט מען אן פאר נתינה רופט מען כתיבה, און זיי רעדן וועגן כתיבה, קען דאך אבער זיין אז זיי רעדן וועגן כתיבה ממש. זאגט די אז יא, אזוי ווי איינער האט געשריבן א טשעק זאגסטו. יא מענטשן פארבייטן די כתיבה מיט נתינה, אבער פרעגט די גמרא אבער כתיבה קען מיינען כתיבה אויך. זאגט די גמרא. אז אויב ס'מיינט כתיבה איז גארנישט געווען, פארוואס זאל מען מוציא זיין אישה מבעלה? נאך דיין בירור וועסטו אויך נישט צוקומען צו וויסן די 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 צו פשט איז אז ס'איז דא א ריכטיגע קול אז ער האט ער וואוינט מיט א מיט א גרושה אדער נישט. ענטפערט די גמרא אין דאי מגליא מילתא דקרו לנתינה כתיבה וועלן מיר חושש זיין איז דא וואס נעמען ארויס די ווארט דילמא איז דילמא נע מען נעמט נישט ארויס די ווארט דילמא נאר דילמא כתב ונתן קאמרי און אויב אזוי וועט מען זאגן אז תצא דאס מיינט רש"י לערנט אז די שורה דארף מען טייטשן אזוי אויב ס'וועט נתברר ווערן אז קרו לנתינה כתיבה וועלן מיר זאגן אז ס'מיינט וועלן מיר זאגן וועלן מיר גיין לחומרא. די עיקר תשובה פון די גמרא איז אז אויב כתיבה קען האבן צוויי טייטשן. וועל איך מאכן תצא, וועל איך שוין זאגן אז מסתמא מיינט עס די דבר, וועל איך מחמיר זיין. אז וואס איך מיין אז וואס? אז ווען די עולם זאגט כתיבה פארשטייט די עולם אז ס'איז געווען א נתינה, די עולם מיינט אז ס'איז געווען א נתינה און די עולם אויב אזוי זאגט אז א כהן האט מחזיר געווען זיין גרושה. איז למסקנת הגמרא, פון אנהויב די גמרא ביז יעצט האט מען בעצם געלערנט איין נקודה, אין די מעשה וואס איז געווען א קול אז איינער האט געשריבן א גט און יעצט וואוינט ער, דער כהן וואוינט ווייטער מיט יענע ווייב, האט שמואל געזאגט איך וויל בודק זיין צו אין די שטאט קען כתיבה מיינען נתינה, אויב ס'קען מיינען נתינה וואלט איך מוציא געווען אשה מבעלה מחמת דעם קול אז ער וואוינט מיט א גרושה. זאגט די גמרא ווייטער, די גמרא פרעגט מצד אחר, פרעגט די גמרא והאמר רב אשי כל קלא דבתר נישואין לא חיישינן ליה, א קול וואס דער קול איז נאר ארויסגעגאנגען נאכדעם וואס איינער האט שוין געוואוינט מיט זיין ווייב, ס'איז נישט געווען קיין קול פאר ער האט חתונה געהאט מיט איר, א קול וואס עס גייט ארויס נאר ס'הייבט זיך אן די קול בתר נישואין. א קול וואס מען רעדט אז דער אישה טאר נישט וואוינען מיט די מיט די מאן, דא איז א פראבלעם. איז דא א מימרא פון רב אשי אז אויב די קול איז ארויסגעגאנגען ערשט שפעטער נאך די נישואין, לא חיישינן ליה. איז די גמרא פרעגט, איז פארוואס אויב אזוי, לאמיר שוין זאגן אז ס'איז דא א קול, אבער דער כהן וואוינט דאך מיט די ווייב, רש"י רופט עס אן א לשון, ער וואוינט שוין ימים ושנים מיט איר, זי איז שוין נשואה ועומדת ימים ושנים, און אינמיטן איז ארויס א קול אז ס'איז דא א פראבלעם דא, דו ווייסט דאך נישט אז ס'איז געווען א גט, דו ווייסט דאך גארנישט, ס'איז ארויס א קול, אלעס איז געבויט אויף א קול, און ווען איז ארויס דער קול? נאכדעם וואס ער וואוינט שוין מיט איר. נישט קיין קול פון א גט, א אנדערע סארט קול. א קול אז ער וואוינט נישט נישט ריכטיג מיט איר, אז ער טאר נישט וואוינען מיט איר, איז אויב ער וואוינט שוין מיט איר און דער קול גייט ארויס נאכדעם וואס ער וואוינט שוין מיט איר, איז מען זיך נישט מתייחס צו דער קול. רש"י זאגט הגם אז מיר האבן געלערנט אין די ניינטע פרק אז נארמאל חיישינן לקולא, אבער מען איז נישט חושש פאר א קול וואס דער קול איז ארויס נאכדעם וואס זיי וואוינען שוין צוזאמען, און וואס איז די גאנצע שאלה פון שמואל דא פרעגט די גמרא. ענטפערט די גמרא. מען ווייסט נישט אז ס'איז געווען א גט, אלעס איז געבויט אויף די קול. ס'איז ארויס א קול שכתב לה גט. אבער די, מען ווייסט נישט, אה, איז באמת אפשר אן די סוגיא האט מען געזאגט אז ס'איז געווען א מציאות אז ער האט געשריבן א גט. ס'איז נישט ריכטיג. ס'איז געווען א קול אז ער האט געשריבן א גט. איז די קול איז ארויס נאכדעם וואס ער וואוינט שוין מיט זיין ווייב. איז דאס א קול שיצא בתר נישואין. זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, אז אין הכי נמי, מאי תצא נמי תצא משני. איז גערעכט, דער ערשטער כהן וואס ער וואוינט מיט זיין ווייב, ס'איז נישט אויף א מדריגה וואס מען וואלט געזאגט תצא, ווייל מען קען נישט מוציא זיין א מאן פון זיין פון זיין ווייב אויב דער קול איז ארויס נאכדעם וואס זיי וואוינען שוין צוזאמען. די גאנצע תצא איז נאר פון די צווייטע, תצא מיינט משני. תצא מיינט פון די, אז אויב איז געגאנגען די ווייב און זי איז אפגעלאזט די מאן, זי איז געגאנגען צו א נייער מאן, און דער נייער מאן איז א כהן, און ס'איז דא א שאלה אפשר טאר זי נישט וואוינען מיט די מאן אלס אלס יענע גרושה, ס'איז די ערשטע מאן לאמיר זאגן איז געשטארבן, איז נישט זי, די ערשטע מאן איז געשטארבן קומט אויס איז נישט דא קיין, זי איז נישט קיין גרושה אויף זיכער, זי האט נאר א קול פון א גרושה אויב יענע מעשה איז ריכטיג, און יענע קול איז ארויס פאר זי האט חתונה געהאט מיט די מאן, איז צוליב דעם זאגן מיר אז תצא, מאי תצא נמי תצא משני. זאגט די גמרא, אם כן אתה מוציא לעז על בניו של ראשון, דאס הייסט אז אויב דו נעמסט ארויס משני, דאס הייסט אז דו נעמסט אן אז די קול איז ריכטיג, אויב די קול איז ריכטיג, וועסטו זאגן אפשר די קינדער פון די ערשטע איז אויך נישט בסדר, ווייל אויב זי אויב די קול איז ריכטיג איז דאך דא די פראבלעם האט זיך אנגעהויבן פאר 25 יאר צוריק ביי די ערשטע. ענטפערט די גמרא, כיוון דמשני הוא דמפקינן לה, ומראשון לא מפקינן לה, אויב מיר זעהן אז מען האט איר נאר ארויסגענומען פון די צווייטע נישט פון די ערשטע, אתי למימר וועלן מענטשן פארשטיין אז סמוך למיתה גרשה, קען איך נישט זאגן אז אלע קינדער פון די ערשטע איז דא א לעז אויף זיי, פארדעם האט שמואל למעשה גע'פסק'ענט תצא, מיט דעם שליסט זיך די מעשה וואס מ'האט געשיקט פאר שמואל. ס'הייסט מצד די נייע פראבלעם אז די קול איז ארויס לאחר נישואין, איז מסקנת הגמרא אין הכי נמי, דער תצא איז נאר אויב מ'רעדט דא וועגן א צווייטער מאן וואס די קול איז ארויס פאר די חתונה מיט די צווייטע מאן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר אילעאי, בא וראה שלא כדורות הראשונים דורות האחרונים, דורות הראשונים בית שמאי, דורות האחרונים רב דוסא, קוק און זע אז די דורות האחרונים זענען נישט אזוי. די דורות האחרונים זענען נישט אזוי מקפיד כלפי די יחוס פון כהנים, די קדושה פון כהנים. בית שמאי האט אזוי שטארק מחמיר געווען דא, ער האט געזאגט אין אונזער משנה, כתב לגרש את אשתו, שוין שוין זי איז שוין פסול, אלס זרע כהונה, דאס איז דורות הראשונים. און קוק רב דוסא, רב דוסא האט געהאלטן דתניא, רב דוסא דתניא מיר האבן געלערנט. שבויה, אפילו זי איז געפאנגען געווארן, זי איז צווישן גוים, ס'איז דא א חשש אז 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 מ'האט זיך געפירט מיט איר נישט ווי ס'דארף צו זיין, דאך האט רב דוסא געזאגט זי בלייבט א כשר'ע כהנת, אוכלת בתרומה, דברי רב דוסא. רב דוסא האט צוגעלייגט אמר רב דוסא וכי מה עשה לה ערבי זה, דער אראבער וואס האט איר געהאלטן דארטן בשבי, מפני שמיח לה בין דדיה פשטה מן הכהונה, רב דוסא זאגט אז עס איז נישט חשוד אז מ'האט מאנס געווען אויף א ביאה ממש, זיי האבן נאר זיך געפירט מיט איר בדרך פריצות. וואס רב דוסא נעמט א ווייבל וואס איז געווען ממש אונטער א שבי פון א גוי, און ס'איז דא א חשש מ'האט מזנה געווען מיט אלעס, רב דוסא זאגט מ'דארף נישט חושש זיין, און זי ווערט נישט פסול מן הכהונה. אבער אזוי ווייט גייט עס, און מיר און פון דעם דאס איז מען זעט דא די קיצוניות אז בית שמאי האט געהאלטן אפילו מיט א ריח פון א גט איז שוין פסול מן הכהונה, און רב דוסא האלט אפילו נאך אזא מעשה פון שבויה ווערט זי נישט פסול מן התרומה. זאגט די גמרא ווייטער, ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר אילעאי, א אנדערע מימרא וואס דער זעלבער רבי יוחנן האט געזאגט משום רבי יהודה בר אילעאי א חילוק צווישן דורות הראשונים און דורות האחרונים. בא וראה שלא כדורות הראשונים דורות האחרונים, דורות הראשונים מכניסין פירותיהם דרך טרקסמון, זיי פלעגן עס אריינפירן אין זייער שטוב אין די שער הראשית פון זייער טרקסמון איז דער שער וואס מען גייט דארטן אריין די נארמאלע כניסה, כדי לחייבן במעשר, כדי טאקע אז די פירות זאלן נקבע ווערן אויף א חיוב מעשר. דורות האחרונים מכניסין פירותיהם דרך גגות, דרך קרפיפות, פון די אלע זייטיגע טירעלעך, כדי לפוטרן מן המעשר. דאמר, וואס הייסט כדי, וואס איז משנה ווי אזוי מען ברענגט עס אריין אין שטוב? דאמר רבי ינאי אין הטבל מתחייב במעשר עד שיראה פני הבית, שנאמר ביארתי הקודש מן הבית. איז די דורות הראשונים פלעגן עס מחייב זיין, זיי האבן געוואלט אז עס זאל קומען לידי חיוב, דורות האחרונים האבן געזוכט אונטער אונטער דער ערד אז עס זאל ווערן פטור מן המעשר, זעסטו די חילוק צווישן דורות הראשונים און דורות האחרונים. ס'איז א ווארט פון די בית ישראל בשם זיין טאטע די אמרי אמת, האט געזאגט אז ווען ס'איז דא א מענטש וואס איז מצווה ועושה מדאורייתא, איז ער האט א שטארקע יצר הרע, און וואס אינו מצווה ועושה די יצר הרע לייגט זיך נישט אזוי אריין. זאגט די דורות האחרונים האבן אויך געווארן מחויב במעשר, און מדרבנן סיי ווי זיי דארפן נאך אפנעמען מעשר. דאס איז אחרונים. יא, און זיי האבן גארנישט פארדינט אין מעשר, זיי האבן געדארפט אראפנעמען, און וואס האבן זיי פארדינט? זאגט די דורות האחרונים האבן מורא געהאט פון די יצר הרע, האבן זיי נישט געוואלט אז ס'זאל זיין מחויב מדאורייתא ווייל די יצר הרע וועט זיך שטעלן, האבן זיי מורא געהאט, האבן זיי עס אריינגעברענגט ס'זאל נישט הייסן ס'איז מצווה ועושה ממש, האבן זיי אראפגענומען, אבער זיי האבן עס געמאכט ס'זאל נישט זיין אזא שטארקע התנגדות. די דורות הראשונים האבן געהאט זענען שטארק, זיי האבן נישט מורא געהאט פון יצר הרע, זאל זיין מחויב מדאורייתא מצווה ועושה ארייננעמען, דאס איז די חילוק צווישן דורות הראשונים און דורות האחרונים. די גמרא פירט אויס אז דאס וואס מיר האבן געזאגט אז נאר ווען די פירות איז רואה פני הבית ווערט עס מחויב, איז נאר לויט רבי ינאי, אבער רבי יוחנן דינגט זיך, רבי יוחנן אמר אפילו חצר קובעת, אפילו א חצר וואס איז אריינגעברענגט דורך די חצר איז קובע. אויף מעשרות שנאמר ואכלו בשעריך ושבעו. דאס הייסט אז שעריך איז כולל אויך די חצר, און אפילו דארטן הייסט עס שוין א קבע, און דארטן ווערט מען שוין מחויב במעשר אפילו אן אריינגיין אין די בית. זאגט די משנה, המגרש את אשתו ולנה עמו בפונדקי, איינער וואס האט מגרש געווען זיין ווייב, און האט שפעטער, מען האט געטראפן שפעטער אז זיי האבן געוואוינט אין א פונדקי צוזאמען, זיי האבן זיך געטראפן דארטן, בית שמאי אומרים אינה צריכה הימנו גט שני, מען דארף נישט האבן נאך א גט, מען דארף נישט קיין נייער גט, ובית הלל אומרים צריכה הימנו גט שני, מען דארף יא האבן א נייע גט. איז במה, אין וואס גייט דא די ויכוח? איז מיר זעען אין די גמרא אז מען איז חושש אז זיי האבן געוואוינט צוזאמען און אפשר האט ער געמיינט צו בועל זיין לשם קידושין, אפילו לאמיר זאגן זיי האבן געוואוינט צוזאמען נאך א גט, דארף מען נישט האבן קיין נייע גט. זיי האבן מזנה געווען, דארף נישט האבן קיין גט אויף דעם, כנראה אז ס'דא דא א חשש שבעל לשם קידושין, מען קען קונה זיין א אישה מיט ביאה, איז נאך די גט האט ער מחליט געווען אז ער וויל נאכאמאל וואוינען מיט איר און אפשר אולי בעל לשם קידושין, איז בית שמאי לערנט אז מען דארף נישט חושש זיין לזה, בית הלל זאגט מען דארף חושש זיין, מיר זעען מער אין די גמרא, אימתי איז דא אזא חשש בזמן שנתגרשה מן הנשואים, פשט איז זיי האבן שוין אמאל געוואוינט צוזאמען נארמאל, אבער ומודים בנתגרשה מן האירוסין שאינה צריכה הימנו גט שני. שאין ליבו גס בה, אז ער האט אלעמאל זענען זיי נאר געווען מאורסות צוזאמען, איז דארף מען נישט חושש זיין אז זיי האבן זיך געטראפן בפונדקי, איז לנה האט ער שוין געמיינט לשם קידושין מיט אלעס, ער האט דאך שוין מגרש געווען, איז ס'איז נישט דא קיין חשש ביאה אויף א ווייב וואס איז אלעמאל נאר געווען מאורסת, ווייל אין ליבו גס בה. אויף וואס איז שוין געווען, זיי האבן שוין אלעמאל געוואוינט צוזאמען, איז דא א גרעסערע חשש. איז די גמרא לערנט צוויי מהלכים פשט אין אונזער משנה. ערשט זאגט די גמרא אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, וואס האסטו געוואוסט? לנה אמו בפונדקי, וואס האבן די עדים געזען? ס'מוז דאך זיין ס'איז געווען עדים, אז נישט איז נישט דא בכלל קיין חשש אז זי האט חתונה געהאט, ווייל מ'קען נישט חתונה האבן אן עדים. יא, אבער וואס איז געווען? וואס האבן די עדים געזען? זיי קענען נישט מחשבה אז זי איז געווען נישט אין קידושין? וואס? וואס קען די עדים נישט וויסן מיט זיין מחשבה אז געווען די מחשבה? אה, אבער די עדים דארפן כאטש וויסן די וואס איז די מציאות, באלד וועט מען זען וואס יענער האט געטראכט. און וואס האבן די עדים געוואוסט? איז רבה בר בר חנה זאגט בשם רבי יוחנן מחלוקת בשראה שנבעלה. זיי האבן געזען שנבעלה. מיר גייען אריבער פ"א עמוד ב'. דבית שמאי סברי אדם עושה בעילתו בעילת זנות, ובית הלל סברי אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות. רבי יוחנן לערנט, נתונים איז קלאר, ראוה שנבעלה, ס'דא צוויי עדים אלץ איז קלאר. איין זאך איז נישט קלאר, צו צו ער האט געמיינט לשם קידושין אדער נישט, אבער ביז דארטן איז אלעס קלאר. איז דא א ויכוח, בית הלל האט געהאלטן אז ס'קען נישט זיין א מענטש מאכט בעילתו בעילת זנות. ער האט דאך אפשרות אז ס'זאל זיין, זיכער האט ער אינזינען געהאט לשם קידושין. זיכער האט ער אינזינען געהאט לשם קידושין. בית שמאי זאגט, דו קענסט נישט דעם דור. ס'איז דא אזא מציאות, שוין האט נישט געמיינט לשם קידושין. דאס איז געווען די מחלוקת בית שמאי בית הלל, אבער נאר אין די שלב, ס'הייסט חוץ פון דעם איז אלץ קלאר אז ס'איז געווען א ביאה. אבל לא ראוה שנבעלה, דברי הכל אינה צריכה הימנו גט שני. דו ווייסט גארנישט אז ס'איז געווען א ביאה, איז דארף מען נישט גיין חושש זיין אז ס'איז געווען א ביאה, דו האסט גארנישט געוואוסט, האסט נאר געזען לנה אמו בפונדקי, ס'איז גארנישט. פרעגט די גמרא, תנן, מיר האבן געלערנט אין אונזער משנה, מודים בנתגרשה מן האירוסין שאינה צריכה הימנו גט שני, שאין ליבו גס בה, אז ס'איז נאר געווען נתגרשה מן האירוסין דארפסטו נישט חושש זיין. ואי בשראה שנבעלה, מה לי מן האירוסין מה לי מן הנישואין. אויב דער חלק איז קלאר אז ס'איז געווען א ביאה, זאגסטו נע, ס'איז נאר געווען מן האירוסין אין ליבו גס בה. וואס אין ליבו גס בה? ס'איז זיכער אז בא עליה. זיי האבן דאך געזען ראוה שנבעלה. ס'הייסט און לויט בית הלל איז אין אדם בועל את אשתו בזנות, איז פארוואס האט בית הלל מודה געווען דא? ס'איז בדיוק אזוי ווי נישואין, ס'איז געווען ראוה שנבעלה, א מענטש וויל נישט אז זיין ביאה זאל זיין א ביאת זנות, איז נישטא קיין שום חילוק אירוסין מיט נישואין, און אויב ס'שטייט יא אין די משנה א חילוק, זאגט די גמרא, אלא מתניתין בשלא ראוה שנבעלה, ס'איז מוכרח פון אונזער משנה, האסט נישט געזען קיין ביאה און דו ווייסט נישט וואס ס'איז געווען, זאגסטו אויב ס'איז געווען נישואין, קען זיין אז ס'איז געווען א ביאה, מ'דארף אנהייבן חושש זיין. אויב זאגט בית הלל, אבער אויב ס'איז געווען מן האירוסין, זאג איך אז ס'איז נישט געווען קיין ביאה. איז די משנה, איז מוכרח פון די משנה וואס בית הלל איז מודה אז מן האירוסין איז גארנישט געווען, אז ס'איז געווען לא ראוה שנבעלה. זאגט אבער די גמרא ורבי. ווייל מן האירוסין זאגן אונז אז מסתמא איז נישט געווען קיין ביאה. לשם קידושין. מן האירוסין איז נישט משנה צו ער האט געמיינט לשם קידושין אדער נישט. מן האירוסין איז משנה צו דער מענטש האט געמיינט צו ס'איז געווען א ביאה אדער נישט. אין ליבו גס בה מיינט אז ער האט איר געטראפן אין א פונדקית און ס'איז געווען דארטן פרייליך. זאגט די גמרא רבי יוחנן, רבי יוחנן הייסט אזוי, פריער האבן מיר איינגעטייטשט אז רבי יוחנן וואס זאגט אז די מחלוקת איז בראוה שנבעלה איז מפרש אונזער משנה, אבער ס'קען נישט זיין צוליב די המשך פון אונזער משנה. זאגט די גמרא, ורבי יוחנן וואס האט געזאגט אז די מחלוקת איז בראוה שנבעלה, ער גייט נישט אויף אונזער משנה, ווייל אונזער משנה שטימט נישט מיט דעם. אונזער משנה רעדט זיך לא ראוה שנבעלה, רבי יוחנן דאמר, ער זאגט כי האי תנא, דתניא אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על שלא ראוה שנבעלה, ס'הייסט, רבי שמעון בן אלעזר לערנט אזוי ווי רבי יוחנן, ווייל רבי שמעון בן אלעזר לערנט אז דארטן זיכער שאינה צריכה הימנו גט שני, ווייל זיי ווייסן נישט אז ס'איז געווען א ביאה בכלל. ועל מה נחלקו על ראוה שנבעלה, שבית שמאי אומרים אדם עושה בעילתו בעילת זנות, בית הלל אומרים אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות. שוין. איז אויב אזוי האבן מיר ר' שמעון בן אלעזר און אונזער משנה. ר' שמעון בן אלעזר למשל וואלט נישט מחלק געווען צווישן אירוסין מיט נישואין. ווייל לויט זיין גאנג רעדט מען בראוה שנבעלה און די מחלוקת איז צו אדם עושה בעילתו בעילת זנות אדער נישט, בין מן האירוסין בין מן הנישואין. אונזער משנה רעדט בלא ראוה שנבעלה, ווייל אונזער תנא לערנט אז דארט האבן זיך מחלוקת בית שמאי ובית הלל, און דארטן איז דא א חילוק אז ביי אירוסין וואלט בית הלל אויך מודה געווען אז ס'איז נישט דא קיין חשש. יעצט, בדעת רבי יוחנן האט מען מסביר געווען אז די סברת המחלוקת איז צו אדם עושה בעילתו בעילת זנות אדער נישט. בדעת די משנה וואס איז די מחלוקת? דו האסט נישט מסביר געווען קיינמאל וואס די סברת המחלוקת, ווייל אויב ס'איז לא ראוה שנבעלה איז בעצם די מחלוקת א אנדערע, צו מ'דארף חושש זיין אז ס'איז געווען א ביאה אדער נישט, נישט צו נישט וואס דער מענטש טראכט בשעת די ביאה, נאר דו האלסט א שלב פארדעם לויט די נייע גאנג אין אונזער משנה. דו ווייסט גארנישט וואס איז געווען א ביאה, איז מתניתין דאוקימנא בלא ראוה שנבעלה, וואס איז די סברת המחלוקת, במאי פליגי? ענטפערט די גמרא דאיכא עדי יחוד, ס'איז דא עדים וואס ווייסן אז זיי האבן זיך מייחד געווען, אבער וליכא עדי ביאה, בית שמאי סברי לא אמרינן הן הן עדי יחוד והן הן עדי ביאה, דו האסט נישט קיין עדות אויף די ביאה, ווייסטו נישט, בית הלל סברי אמרינן הן הן עדי יחוד והן הן עדי ביאה, בית הלל האט געהאלטן אז ס'איז אזוי ווי אנן סהדי. וויבאלד זיי האבן געזען שנתייחדו דארפסטו נישט עדות אויף מער ווי דעם, ווייל ס'איז דא אנן סהדי וויבאלד אז זיי זענען א פאר פאלק וואס זיי האבן שוין אמאל געוואוינט צוזאמען און יעצט האבן זיי זיך מתייחד געווען אין א צימער, איז האלט איך אז ס'איז גענוג אז ס'הייסט אז ס'איז דא די עדי ביאה, איז סיי ווייסטו וואס ס'איז געווען און סיי ס'רעכנט זיך אז ס'איז דא עדות אויף דעם. יא. ומודים בנתגרשה מן האירוסין שאינה צריכה ממנה גט שני. דכיון דאין ליבו גס בה, איז דאס בית הלל מודה אז לא אמרינן הן עדי ביאה, זייער פשוט. אז יעצט אז בית הלל זאגט אז מיין שיטה בויט זיך אז נארמאל נעמט מען אן ווייל ס'איז געווען א יחוד מסתמא געווען א ביאה, דאס איז נאר אויב ס'איז געווען ליבו גס בה, אויב ס'איז נישט געווען ליבו גס בה איז נישטא קיין סיבה לחשוש. זאגט די גמרא ווייטער, מי אמר רבי יוחנן הכי, צו דען האט רבי יוחנן געלערנט אז די מחלוקת איז בראוה שנבעלה, אונז האבן דאך איינגעזעצט אונזער משנה האלט נישט אזוי, איז דאס הייסט אז ער האלט נישט ווי אונזער משנה, ער האלט ווי רבי שמעון בן אלעזר, והאמר רבי יוחנן, ס'איז דאך דא א מימרא פון רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, אלעמאל פסק'נט מען ווי א סתם משנה, אזוי ווי מ'פסק'נט אלעמאל אזוי ווי א סתם משנה. איז קען נישט זיין אז רבי יוחנן האט אין די מחלוקת געלערנט נישט ווי אונזער משנה. ענטפערט די גמרא, עס הייסט די גמרא פירט אויס די קשיא והא כיוון למתניתין בשלושה ראוה שנבעלה, ענטפערט די גמרא אמוראי נינהו ואליבא דרבי יוחנן. ס'איז א מחלוקת, איינער האט איינער האט איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן אז מ'פסק'נט אלעמאל הלכה כסתם משנה, און איינער האט איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן אז די מחלוקת איז בשלא ראוה שנבעלה. דער זעלבער תנא קען נישט האלטן ווי ביידע ווייל ס'וועט אויסקומען שלא כסתם משנה. יעצט אויף די קומענדיגע משנה איז דא א מושג וואס הייסט א גט מקושר, א פשוטע מקושר מלשון קשר, ק ש ר, א פשוטע גט הייסט גט פשוט, א פשוטע גט, גט מקושר איז א גט וואס מען שרייבט פאר כהנים, אז א כהן גייט מגרש זיין זיין ווייב שרייבט מען אים א גט מקושר, וואס הייסט? איז רש י זאגט אז ס'איז דא א חשש אז די כהנים, ס'איז א גמרא אין בבא בתרא, די כהנים זענען אביסעלע היציגע, ס'קען אמאל זיין אז אן טראכטן גלייך גייען זיי, זיי ווערן בכעס, שרייבן א גט, זענען מגרש, נאכדעם קענען זיי נישט צוריק נעמען זייער ווייב, ווייל זיי טארן נישט מאכיל זיין א גרושה, און נעבעך כבר היו דברים לעולמים, אזעלכע פרשה'לעך זייער נישט געשמאק. גערעדט דא צוויי מעשות וואס מען ווייסט קלאר, צוויי מעשות וואס א כהן האט מגרש געווען, איך רעד וועגן לעצטיגע מעשות וואס מען ווייסט ווער זיי זענען, און ער האט חרטה געהאט, ס'איז געווען ער ווייסט דאך פון איין מינוט אויף די צווייטע בכעס, און שפעטער איז נישט דא קיין וועג צוריק, ס'איז צרות, געמאכט א עצה, די עצה איז ביי א כהן איז מאכט מען א גט וואס ס'נעמט אסאך צייט, ביראקראטיע ביז ס'גייט ארויס למעשה, אקעי מ'וועט אים שרייבן א גט אבער מ'דארף שרייבן א צוויי שורות און נאכדעם בייגט מען עס איין, עס הייסט לאמיר זאגן מ'האט געשריבן צוויי שורות דא, בייגט מען עס איין אויף די חלק וואס איז חלק, אזוי, און נאכדעם מ'איז דאס תופר, נאכדעם שרייבט מען נאך צוויי שורות. מ'ציט אים די צייט. יא. מ'ציט אים די צייט. יא, ס'זאל נעמען מער צייט, ס'זאל זיין מורכב. נישט קיין פינף מינוט, ס'וועט נעמען צוויי שעה. יא. ער טרינקען קאלטע וואסער, זאל זיין רואיג. יא יא, דאס איז באמת די פשט. איז א חלק פון דעם איז אויך, אז ביי יעדע קשר, ס'קען זיין צען קשרים, ביי יעדע יעדע שורה אדער צוויי האט מען געמאכט נאכאמאל און נאכאמאל צוגענייט און נאכאמאל, ס'איז א גאנצע תהליך. איז דא א דין אז יעדע קשר דארף זיין גע'חתמ'ט מיט א עד. אז ס'דארף זיין צען עדים אויף אזא, אויב ס'איז דא צען קשרים, נישט משנה וויפיל קשרים, די מינימום איז דריי עדים, ס'מוז זיין דריי קשרים און דריי עדים, דאס מוז זיין, אבער מער ווי דעם, אויב ס'איז דא זיבן קשרים דארף זיין זיבן עדים, ס'דארף זיין אזויפיל עדים אזויפיל וויפיל קשרים ס'איז דא. צוויי טעג דארף זיין גט. האט ער אויך צו קענען צו טרעפן די עדים אהין אהער, ער זאל זיך בארואיגן ער זיין ער זיין בסדר. יעצט וואס וועט זיין א גט וואס איז מקושר? ביסט גערעכט. יעדע גט קען יענער מארגן צוריק קומען. עס איז נישט געווען אזא גרויסע מכשול האט מען נישט געדארפט אזא גרויסע תקנה. איז דא איז די די משנה רעדט וואס וועט זיין וואס וועט זיין אויב ס'איז דא א גט וואס האט לאמיר זאגן פינף קשרים און פיר עדים ס'האט צוויי כשר'ע עדים אבער מצד דער דין פון גט מקושר פעלט עס. דא מער קשרים מיט ווייניגער עדות. יא, ס'פעלט, ס'פעלט פשוט איינער פון די קשרים נישטא קיין עד. דאס רופט זיך אן א גט קירח. דאס רופט זיך אן א גט קירח, אזוי ווי ס'איז אויסגעקראכן, ס'איז נישטא קיין, ס'פעלט עדות. זאגט די משנה כנסה בגט קירח, אז א צווייטע מאן האט איר גענומען, נאכדעם וואס די ווייבל איז מגורשת געווארן מיט אזא גט וואס רופט זיך אן א גט קירח, איז תצא מזה ומזה, וכל הדרכים האלו בה. די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט אסאך מאל אז א גט איז א פסול'ע גט, איז דא אסאך קנסות, זי דארף ארויסגיין פון די מאן און פון די פריערדיגע מאן אסאך. איז דא אויך אויב די גט איז געווען א גט קירח און זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט אזא סארט גט איז זייער הארב, ס'איז כאילו זי איז געווען א אשת איש, הגם אז ס'איז נאר א דין מדרבנן די גאנצע זאך, האט מען מחמיר געווען און די אלע קנסות מיר זאגן אז ולד ממזר מזה ומזה און אזוי ווייטער. גט קירח הכל משלימין עליו, מיר זאגן דא ווייטער, גט קירח הכל משלימין עליו מיינט אז מ'קען, ס'מוז נישט זיין אלע חומרות, לאמיר זאגן די. דו שרייבסט פול עדות ווייל ס'דארף זיין גט מקושר, די לעצטע עד לאמיר זאגן קען זיין א עבד, א גזלן, יעדער קען משלים זיין די די תוספות פון די עדות מוז נישט האבן די אלע דינים פון עדות, אפילו פסול, אפילו פסול'ע עדות, די ערשטע צוויי דארף זיין בסדר גמור, באלד וועט מען זען אין די גמרא בקשר צו די דריטע, אבער ס'איז זיכער אז ביים סוף קען זיין אפילו פסול'ע עדות, ווייל ס'איז נאר צוגעלייגטע. דברי בן ננס, רבי עקיבא אומר אין משלימין עליו, א עבד איז נישט גוט, א גזלן איז נישט גוט, אבער קרובים זענען יא גוט, אלא קרובים הראויין להעיד זיי זענען בסדר. וואס איז די מעלה פון קרובים? די מעלה פון קרובים איז אז אז זיי זענען קרובים, זיי זענען ראויין להעיד במקום אחר. זיי זענען ראויין להעיד במקום אחר, איז זענען זיי נישט אזוי שטארק פסול אזוי ווי א עבד מיט א גזלן. איז לויט אלעמען דארף מען נישט האבן די גרעסטע מדריגה פון עדות. בן ננס האלט אז אפילו א עבד אפילו א גזלן, רבי עקיבא זאגט נאר א קרוב. קען משלים זיין. יא. כלפי די משלים זיין איז א שאלה ווי שטארק פסול קען מען זיין. ואיזהו גט קירח, האט מען אויסגערעדט דאס איז כל שקשריו מרובים מעדיו. זאגט די גמרא מאי טעמא דגט קירח, סתם וואס די פסול אז די גט איז איז עס פעלט איינער פון די עדות, כ'מיין ס'דאך דא צוויי כשר'ע עדות. איז די גמרא זאגט גזירה משום כולכם, אויב איינער נארמאל אז ער גייט שרייבן א גט און ער וויל עס זאל זיין אזויפיל עדות, האט ער אלעמען צוזאמגענומען און האט געזאגט זיי זאלן שרייבן, ער וויל אלע זאלן חתמ'נען, איז אויב האט ער געזאגט כולכם חתומו קען די גט נישט זיין כשר אויב ס'פעלט איינער, אפילו מדאורייתא, אפילו מדאורייתא, פארוואס? ווייל ער האט מצווה געווען אז ער וויל אזא גט, און אויב האסט נישט מקיים געווען זיין רצון, האסטו נישט דעם כח פון די בעל צו מגרש זיין. ווען א בעל האט געזאגט פאר א קבוצה פון מענטשן, כולכם חתומו, איך וויל אז אלע זאלן חתמ'נען, האסטו נישט קיין ברירה. דא ווייס איך נישט אז ער האט געזאגט כולכם, אבער גזירה משום כולכם, האב איך געזאגט אויב ס'דארף זיין אסאך עדות און ס'פעלט איינער, קען דאך זיין אז ער האט גענוצט די לשון פון כולכם לכתחילה, ס'איז שוין אלעמאל גע'פסק'נט, גע'פסל'ט אויב ס'פעלט א עד. גט קירח הכל משלימין עליו. געווען א מחלוקת צו א עבד איז גוט אדער נאר א קרוב. זאגט רבי עקיבא, עבד מאי טעמא לא, פארוואס האלט רבי עקיבא אז א עבד איז נישט גוט צו משלים זיין דאתי למימר ווייל מענטשן וועלן האבן א טעות אז ער איז כשר לעדות, איז קרוב נמי, פארוואס זאגסטו אז א קרוב איז בסדר, אתי למימר מענטשן וועלן זאגן אז ער איז כשר לעדות. אלא זאגט די גמרא, עבד היינו טעמא, פארוואס האט וואס האט רבי עקיבא געהאלטן אז ס'איז נישט בסדר, נישט ווייל מ'וועט זאגן אז ער איז כשר לעדות, נאר דדילמא אתי לאסוקי ליוחסין. אז אפשר וועלן מענטשן גיין און טראכטן אז מען מעג חתונה האבן מיט אים, דאס הייסט ער איז דאך א עבד כנעני. איז נאכאמאל, אויב די חשש פון א עבד וואלט געווען ווייל מענטשן וועלן מיינען אז א עבד איז כשר לעדות, קען דאך אזא סארט בעיה זיין ביי א קרוב אויך. איז די חשש איז א אנדערע זאך זאגט די גמרא, די חשש איז אז מענטשן וועלן טראכטן אז דער ספעציפישער מענטש איז נישט קיין עבד. נישט מ'וועט א טעות האבן אין הלכה, מ'וועט א טעות האבן בקשר צו אים אז ער איז נישט קיין עבד, ווייל קומט דער און ממילא וועט מען חתונה האבן מיט אים, עס וועט זיין א בעיה מיט יחוס, דאס איז די בעיה פון א עבד. פרעגט די גמרא, אויב דאס איז די בעיה, איז גזלן דבר יוחסין הוא ליתכשר. לויט רבי עקיבא, וואס איז א גזלן? א גזלן, מען מעג, יא, איך מיין ער קען האבן, ער קען האבן תוארים אויך ווען ער איז א גזלן. יא, ער איז כשר ליחוס? יא. איז פארוואס האט ער גע'פסל'ט א גזלן? וואס וועט זיין? הלכות זאגסטו דאך האט מען נישט האבן קיין טעות. אלא מאי האט מען א טעות בקשר צו אים אז וואס? אז מ'מעג חתונה האבן מיט אים קען טאקע. זאגט די גמרא, אלמה תנן רבי עקיבא אומר אין משלימין עליו אלא קרובים הראויים להעיד במקום אחר, איז משמעות רבי עקיבא איז אז קרוב און גזלן לא. איז איז וואס איז פשט? זאגסט אז גזלן נישט, קרוב יא, עבד נישט, וואס קען זיין דער קו וואס איז מפריד אז עבד וגזלן נישט און א קרוב יא? אלא זאגט די גמרא עבד היינו טעמא דאתי למימר מענטשן וועלן זאגן שחרורי שחרריה, מענטשן וועלן זאגן אז מ'האט אים משחרר געווען און יעצט איז ער בסדר. גזלן נמי דער חשש איז אתי למימר תשובה עבד, מ'וועט זאגן אז ער האט תשובה געטון, און באמת האט ער נאכנישט תשובה געטון מ'וועט מיינען אז ער איז געווארן כשר לעדות. קרוב מאי איכא למימר, וואס וועט מען זאגן? קרוב כולי עלמא ידעי דקרוב הוא. מענטשן ווייסן, ס'איז נישט קיין בעיה. הלכות וועלן אלע וויסן אז א עבד איז פסול, א גזלן פסול, קרוב איז פסול. נאר וואס, מ'וועט האבן א בעיה מיט די מענטש וועט מען זיך טועה זיין. איז ביי עבד פאסט מען זיך טועה זיין אז ער איז געווארן משוחרר. ביי א גזלן וועט מען זאגן מסתם האט ער תשובה געטון. ביי די קרוב וואס וועסטו זאגן? מסתם איז ער נישט זיין ברודער. מ'ווייסט דאך, קרוב ווייסט מען. פאר דעם האלט רבי עקיבא קרוב איז בסדר. אמר רב זירא, אמר רבה בר שאילתא, אמר רב המנונא סבא, אמר רב אדא בר אהבה. וואס איז דאס א גט קירח? גט קירח איז קשריו שבעה ועדיו שישה. אדער ס'איז געווען שישה ועדיו חמישה, אדער חמישה ועדיו ארבעה, ארבעה ועדיו שלושה. עד כאן מחלוקת בן עזאי ורבי עקיבא. אין די אלע ציורים איז דא א ויכוח צו די לעצטע קען זיין א עבד אדער נאר א קרוב. דאס איז די מחלוקת בן עזאי ורבי עקיבא פון פריער. אבל קשריו שלושה ועדיו שניים, לו יצוייר אז ס'האט נאר געהאט צוויי עדות, דברי הכל אין משלימים עליו אלא קרוב. ווייל פשט איז אזוי, דער מינימום פון א גט מקושר איז, לא משנה וויפיל, ס'מוז האבן דריי עדות. דו רעדסט וועגן די פערדע, די פינפטע, די זעקסטע, איז בן ננס האלט אז א עבד איז גוט. די דריטע מוז זיין וואס? מוז זיין וואס? איז די לשון פון די גמרא איז, אז אפילו די דריטע מוז נישט זיין כשר ממש, אבער לכל הפחות ס'קען נישט זיין קיין עבד, ס'דארף זיין א קרוב. אמר ליה רב זירא לרבה בר שאילתא מכדי, איך פארשטיי נישט. א קרוב איז בסדר? כל שלושה במקושר כשניים בפשוט דמי. די גמרא פרעגט אז דריי פון א גט מקושר איז אזוי ווי צוויי ביי א גט פשוט. דאס הייסט די דריי איז דאך די מינימום. פרעגט די גמרא איז אפילו די דריטע וואלט לכאו' געדארפט זיין א גאנצע כשר'ע. אפילו נישט קיין קרוב, אפילו קיין קרוב אויך נישט, דאס איז די גמרא'ס קשיא. מכדי כל שלושה במקושר כשניים בפשוט דמי. איז מה התם קרוב לא, אף הכא נמי קרוב לא. אמר ליה האט ער אים געזאגט האסט א גוטע קשיא, אף לדידי קשיא לי, ושאילתיה לרב המנונא, ורב המנונא האט עס געפרעגט לרב אדא בר אהבה, ואמר ליה האט אים ער האט אים געענטפערט, הנך לשלושה במקושר דלאו דאורייתא. האט ער אים געזאגט, תשמע, ס'איז אבער נישט קיין דאורייתא די דריטע, ס'איז א מינימום פון א גט מקושר, אבער אבער מדאורייתא איז דאך גענוג צוויי עדים, און די דריטע קען זיין א קרוב אויך. תניא נמי הכי, די גאנצע וואס מ'האט געלערנט פריער שטייט איבערגעחזרט אין א ברייתא, אזוי ווי די זעלבע לשון, גט קירח קשריו שבעה ועדיו שישה. אדער שישה ועדיו חמישה, חמישה ועדיו ארבעה, ארבעה ועדיו שלושה, עד כאן מחלוקת בן ננס ורבי עקיבא. השלים עליו עבד, אויב איז די לעצטע געווען א עבד, איז בן ננס אומר הולד כשר, רבי עקיבא אומר הולד ממזר. דאס איז די משנה, די שורה איז וואס מ'האט געלערנט אין די משנה, אז די לעצטע קען זיין לויט בן ננס א עבד, לויט רבי עקיבא קען עס נישט זיין קיין עבד. אבל קשריו שלושה ועדיו שניים, איז נישטא קיין מחלוקת, דברי הכל אין משלימים עליו אלא קרוב. רב יוסף האט געלערנט אין די ברייתא, אז די דריטע, די דריטע נישט נאר ער טאר נישט זיין קיין עבד, ער טאר נישט זיין קיין קרוב אויך נישט, ער דארף זיין א גאנצע כשר'ע. וואס אונז האט פריער געהאט, און מען האט עס געפרעגט פון רב המנונא רב אדא בר אהבה, ער האט געהאט א ברייתא, די ברייתא שטייט די דריטע דארף אויך זיין טאקע אינגאנצן כשר. פרעגט די גמרא והתניא, אבער אין א אנדערע ברייתא האט מען געלערנט, עס הייסט אין די ברייתא שטייט דאך די ווארט קרוב, אמר רב פפא תני כשר. עס הייסט אז די מסקנא איז די דריטע דארף זיין אינגאנצן כשר, די פערדע די פינפטע איז א מחלוקת צו אפילו עבד צו נאר קרוב, אבער די דריטע דארף זיין אינגאנצן כשר למסקנא. אמר רבי יוחנן נאך א דין, לא הוכשרו בו אלא עד אחד קרוב בלבד, לאמיר זאגן ס'איז דא צען, איז נאר איינער קען זיין א קרוב, אבל תרי לא, דילמא אתי לקיומי בתרי קרובים וחד כשר. ס'איז די גמרא זאגט אזוי, ווען דו גייסט מקיים זיין דער גט צו מברר זיין די חתימות, גייסטו מקיים זיין דריי חתימות, ווייל אזוי ארבעט א גט מקושר, דארפסט וויסן דריי זענען בסדר. יעצט, מיר מאכן אז נאר איינע פון די אלע חתימות אין דעם שטר זאל זיין א פסול'ע. פארוואס? ס'הייסט, לויט בן ננס א עבד, לויט רבי יוחנן נאר א קרוב, אבער פון די גאנצע, אפילו ס'איז דא צען, זאל נאר איינער זיין נישט קיין גוטע. נישט צוויי, אפילו דורך די גאנצע גט, נאר איינער קען זיין נישט קיין גוטע. אבער די קיום גייסטו מברר זיין דריי חתימות. איך דארף אז מינימום צוויי זאלן זיין בסדר גמור, אז כאטש מדאורייתא זאל זיין מקוים. אויב דו וועסט האבן דארטן צוווארפן אפאר, אפשר פונקט האסטו אנגעטראפן דריי עבדים, איז איינער איינער קען זיין נישט בסדר, איז פון דריי וואס דו האסט מקיים וועלן צוויי זיין כשר'ע, אז האסט צוויי כשר'ע, כאטש האסט א קיום מדאורייתא. אמר רב אשי, רב אשי האט געזאגט מתניתין נמי דייקא, די ברייתא איז א ראיה צו דעם, דקא מדלג ותני חד חד, ווייל א גאנצע צייט זאגסטו אז ס'האט געפעלט איינער, ס'איז געווען קשריו שבעה ועדיו שישה. קשריו חמישה ועדיו ארבעה, א גאנצע צייט רעדסטו אז ס'פעלט איינער און יענער איינער איז בן ננס מיט מיט רבי עקיבא דינגען זיך, אבער שמע מינה אז נאר דער איינער איז דא א ויכוח וואס ס'קען זיין אלע אנדערע זאלן זיין הונדערט פראצענט כשר. אמר אביי, שמע מינה, האי קרוב חתים, דער קרוב וואס חתמ'ט, מ'האט נישט אוועקגעשטעלט צו ער מוז זיין אנהויב צו אינמיטן צום סוף, אי בעי בין בתחילה בין באמצע בין בסוף וואו ער וויל קען ער חתמ'נען, ממאי? מדלא קבע ליה מקום, ווי אזוי? ווייל ס'שטייט נישט אז ער מוז חתמ'נען ערגעץ וואו. קען ער חתמ'נען וואו דאס איז. פירט די גמרא אויס ווייטער, ושמע מינה, מכל תלתא מקיימינן, אז ווען מ'מאכט די קיום, קען מען מאכן די קיום וועלכע דריי איך וויל. ס'איז אזוי ווי מ'מאכט א מבחן, זאגסטו, קלייב זיך אויס דריי שאלות פון די פינף. קלייב זיך אויס דריי צו עס מקיים זיין, און ס'זאל זיין בסדר וועלכע דריי דו ווילסט. ולא בעינן אז די קיום זאל זיין דריי רצופין. דאי סלקא דעתך בעינן רצופין, ווייל אויב מ'דארף מקיים זיין דריי ברצף, ליקבע ליה מקום להאי קרוב בתחילה או באמצע או בסוף, און ווען דעמאלטס וליחשו ביה טובא וועסטו קענען מאכן מער ווי איין פסול'ע. אויב ס'איז אויב איך בין מקיים אלעמאל די ערשטע דריי, אדער אלעמאל די לעצטע דריי, אדער אלעמאל, קען איך דאך לייגן. די אונטן, אויב מ'איז מקיים אלעמאל די ערשטע דריי, קען מען זיך אונטן לייגן דריי קרובים אויך, ווייל איך גיי סיי ווי סיי מברר זיין דעם גט על פי די ערשטע דריי. אלא מאי, מ'האט מיקל געווען ביי קיום אז דו קענסט מקיים זיין פון וואו דו ווילסט אין די גט. דו קענסט גרינוואלד קענסטו זיי מקיים יענע חתימה. וועלכע נאמן איז דיר מוכר קענסטו מקיים זיין. ווערט א בעיה אז איינער וואס איז א קרוב, קען נאר זיין איין קרוב. זאגט די גמרא, כי אתא לקמיה דרב אמי, אמר ליה, צא והשלים עליו עבד מן השוק, ער האט גע'פסק'נט אז א עבד איז כשר אזוי ווי בן ננס, נישט אזוי ווי רבי עקיבא. ס'איז נישט נאר א קרוב נאר אפילו א עבד, הדרן עליו אזוי.